Jadi tini sing koglop ketal sing tang sekhnai na la ya ne kok tang ketal ba koglop ketal tini ni koglop ya ba kok tang ketal ni bu mungkai mohaloya do mohaloya ni kok tang ang seiti saka aba kasa tagish na munya khanar na bagai hake phage lari wi khana ne le ya ne tini kok tang ketal ni bu mungkha mohaloya bador tal thangai asin tal phayo mohaloya bo mojangai phayo sikla sikli rok serai khnai rok tongthok sa thokai akra sakra rok hapung berayo sapung thulayo deul kobor hai siri khoglayo lama gnangai borok pulung jatom sajak gan tulung Banana hino mung mohaloya hopung ailejak thusi thulayo baksa banungo baksa salayo accident nungai thubu thailayo sanani hamya mohaloya khai jaga manai phu ayang masingkhai Boroni solba phai sokakha panthoro musai patei ba angkha Durga amane kerang kothma doi subura sabai soba nanglaima abuni mungno a mohaloya Durga burasa keneke komya Durga botujak logi saroti yakshi yagra jontropati Burasa tejak bo misip kobor langkasi kayu bar sawi tor moholo ya bo kaisa mung mutai Durga burasa segma kepelai tabo tamlayo abo ailayo janna munda bo hopung thunglayo bini bumungno mung mohaloya Wansa bari khai jaga saklaya mela bo ungo khela bo ungo tomung sitra tomung nukjago mutanya munggai baksa basada thumla yei chawi walai manukta mutanya hinkai bo kaisa kethar tamungui aro nanglaiba dorbar baksa walayo baksa thailayo mohaloya wo boliri layo abule kunu mohaloya ya mutai ataile khusi ungjagya biswa wasa nangle phajawo bosa butino hamareriwo khamni khorang bajini khorang mohaloya bo phaiti khamujang asin bai kartik masing hakera mohaloya bo tongthongma bara achuk basawo lama berayo mohaloya no sengle khulumbu hati bar kaisa a mohaloya Durga Pujani sekang uloya mohaloya nogo tonglaya thubo thuya sabo saya hora ajak sal kajak dunia phati siri khoglajak bonono hino mung mohaloya lokhi kali gurung thagliya hambai tinini mohaloya ni koktang rong pakhe jotono hambai haikena rok subscribe ni nani khanya tapok di tei khoroksa na share khlai rok lagi takoro bukhorok haikena rok magang tei bo koktang ketal subui tubui tongo munai kothoro sei tubui tongo noro nasing tong de hambai